Bientôt, le cours de la Vivonne s'obstrue de plantes d'eau, faisant fleurir dans les petits étangs que forme la Vivonne de véritables jardins de nymphéas. Comme les rives étaient à cet endroit très boisées, les grands ombres des arbres donnaient à l'eau un fond qui était habituellement d'un vert sombre, mais que parfois, quand nous rentrions par certains soirs assénérés d'après-midi orageux, j'ai vu d'un bleu clair et cru, tirant sur le violet, d'apparence cloisonnée et de goût japonais. Ça et là, à la surface, rougissait comme une fraise, une fleur de nymphéa, au cœur écarlate, blanc sur les bords. Plus loin, les fleurs, plus nombreuses, étaient plus pâles, moins lisses, plus grenues, plus plissées et disposées par le hasard en enroulements si gracieux qu'on croyait voir flotter à la dérive, comme après l'effeuillement mélancolique d'une fête galante, des roses mousseuses en guirlandes dénouées. Ailleurs, un coin semblait réservé aux espèces communes, qui montraient le blanc et le rose propre de la julienne, lavé comme de la porcelaine, avec un soin domestique. Tandis qu'un peu plus loin, pressées les unes contre les autres, en une véritable plate-bande flottante, on eût dit des pensées des jardins qui étaient venus poser, comme des papillons, leurs ailes bleuâtres et glacées, sur l'obliquité transparente de ce parterre d'eau, de ce parterre céleste aussi, car il donnait aux fleurs un sol d'une couleur plus précieuse, plus émouvante que la couleur des fleurs elles-mêmes. Et soit que pendant l'après-midi il fait étinceler sous les nymphéas le kaléidoscope d'un bonheur attentif, silencieux et mobile, ou qu'il s'emplit vers le soir comme quelque port lointain, du rose et de la rêverie du couchant, changeant sans cesse pour rester toujours en accord autour des corolles de teintes plus fixes avec ce qu'il y a de plus profond, de plus fugitif, de plus mystérieux, avec ce qu'il y a d'infini dans l'heure. Il semblait les avoir faire fleurir en plein ciel.